Tamanna boni baade Raciyar dóura goijjé dé, ebaror dóura ibár maze dehá zadde Min Aung Hlaing zedún erada loiyóre Raciyar dóura goijjé, Raciya de asé hín bekkún fura goríbo dé héndilla hálot dehá za. Onora eçé só, sifoye gendá óite, fiyaye gendá óite, endilla zedún decót torkilla buli zedún uélir ham gorí za fore. Eçé bútore uçí aiyé dé fuaindor naga hoó dé bobicác, nai leháforar mutaalek óite, nuclear hotá de hoiyó. Nuclear mutaalek zendilla gorá fore, ín bekkún dini dece mili zuliyóre gorí zaibo dé yíanor maze Raciya yó razi. Min Aung Hlaing ore buhut bazai loi dé hotá buijjó né, kintu lamba gorí hotá buzai dir. Zeto dhoilla uéli gorá fore, zeto dhoilla gendá ókkol asé, Saudi óite cúru gorí, teknoloji óite cúru gorí, ni piya óite cúru gorí, endilla de asé nuclear mani, haskabari óite cúru gorí, piya yó hoó dé elómor mutaalek, ín bekkún zedún gorá fore, Raciyar loiyóre muaida óiye, agreement óiye goi ehón. Hotá buijjó né? Tóile ebar buzá foredde, Min Aung Hlaing or dóura ibá, Min Aung Hlaing e ziyán erada loiyóre, mani, Raciyar dóura goijjé, Raciya yían fura goríbolla toiyar ói giyé goi. Eçé ekkán sual uçé dé, hás gorí Rohingyar mosala, añára tó oinno mikká gín saá no fare. Rohingyar mosala zendilla asé, ICJ court ottu muúmikká beci deri nai, tokriban aiyédde October maze tokriban Rohingyar genocide or case zendilla ICJ maze soler, yíanor de asé faisala banai dibo de. Yar age de asé, zin de asé, fúnafúni ókkol soillé. Cábli cákol mani dini torfóttu goijjíl hín fúrai giyé goi. Yá sirif baki roiyé dé ICJ torfóttu faisala banai don. Tokriban, tokriban faisala ítara gorí dé felaiyé, elan gorá baki roiyé dé. Elan goríbolla buli ere muúmikká tokriban October, aiyédde October maze banai don. Min Aung Hlaing e yían buzí fariyóre, Rohingyare genocide goijjé de yían de elan goríbo fálla, en buzí yíanore veto estemal goríbolla hás gorí niyot íba lagi dibo. Yían tohón eçé no hoó, no hoibo. Asól main moksod óiye de yían. Baki gín ín tin dehóra, ín fisóttu. Ínor mutalek hono añárattú hoó no fore, te dece torki gorí faille gorók goi. Te zodi decór maze, hé, zendilla goddarai gorí óre, te dase nengel ota mota boinne, hín dase te kátiti gorí tiyai faille gorók goi. Ín loi añára taalluk no gore. Rohingya loi taalluk gore de, Rohingyare genocide goijjé de mosala yían. Rohingyar mosala yíanor maze veto estemal goríbolla e Raciyare de Cinare íte boma gorór goi de, yían íte main moksod. Buzón né, Cina maze gilé to zodi yían. Te ehón duraduri beci gorédde, Rohingyar mosala yían ICJ ttu aiyédde October tokriban fúnai dibo de, elan gorí dibo de, faisala. Zene yían to fet komori dóijje. E híyanolla buli giyé de. Baki gín, ín din cócor dóilla ni óite, hár uwei loiyóre, hár genda loiyóre de asé, cócor dóri óite, ni piya óite, endilla nuclear askabar óite, elamor, zeto dóilla uwei loi ham gorí za fore, ekkán dóilla ar ekkán dóilla. Ín gorí zadde yíanor maze, tokriban, tokriban Amerikar matá guraibo de. Amerikattú matá gura foredde, yíanor mutallek Amerikattú fet komori dóra foredde. Ín añárattú hono ínor mutallek añára kessú gorí no faijjum, ínor mutallek hoiyó no faijjum. Añára Rohingya koumottú, Rohingya koumore genocide goijjé de mosala yían. Hók kari loi de, hók ini wafas óiye moksod. Genocide goijjé ínor insáf di, insáfottú faisala zendilla fúna, yían fúnibar moksod. Buzón né, Rohingya koumor mosala iddú. Lekin baki zin goijjé, ínolla buli zin gorá foribo, matá gura buli yó guraibo de hattú, Amerikattú, United Nationottú. Hotá buijjó né? Kessú gorá foillé yó, ín ódde de Amerikaye gorí faribó de. Power yían Amerikattú asé de. Kiyólla duniyar maze duwá block, uggwá American block ar uggwá Russian block. Ere hon, har fúañti hodún hodún dec asé, onora dekór. Min Aung Hlaing óilde Russian block. Iranor Shia ókkol óilde íno Russian block. Buzón né? Ere du lamba ói hotá, lamba zargoi hotá. Baral, ín dekíyore matá guraibó de hattú, Amerikattú. Matá gura foribó de yó, matá maze cokkora foribó de Amerikattú. Amerikaye zennan sar, Cinare uiththó no dibolla, Cinare tobah borbad gorí dibolla. Amerika, hé, Min Aung Hlaing zettót maze Cina loi Rasia loi age accíl, yíattun aró geri taalluk gorér. Tóile Amerika Bormar maze góliyore Min Aung Hlaing toktó ulot gorí don beci muckil ói giyói. ekkán rasta asé de. Foila yar age Taiwan hoó de diya hénti cúru goijjíl. Taiwanor hénti yó kamiyab ói no fari, añí yar age hoói hotá hín. Taiwanor hénti ki gorér, ki no gorér, hín dehór onora. Buijjó né? Taiwan Cainar hénti. Taiwanor hénti ba Taiwan ókkolore théla di, Cainar hélaf ki goijjé só, aijja foijjonto kissú gorí no fare. Rasta yían ot asé durot soler. Edde arekkán rasta Bormar Hosín Dahór dorozattí Rohingyar mosala yían. Bangladecó bengor dhúilla fal dówa. Ze ziyán hoó yían fúna forer. Raciar hotá fúna forer, Cinar hotá fúna forer, Amerikar hotá fúna forer, United Nationor hotá fúna forer, Indiar hotá fúna forer. Bangladece India loi endilla ekbare háka fáka gorer dunaniya noiya, government uçí aiccí de báiye, háli ke undi futu jiyó de India endilla endilla fúna forer. Edinna Indiattú delegation uggwá dhaka giyé. Dhaka giyé de kiyólla, añí yar age hoóilam onorare. Saudiya, Pakistan, Turkiya, ítara uggwá muhamik party banaiyé. Muhamik party mani ítara zodi hono decóre honikka hamla goille, ekzonore goille, tin zonore goijjé fán. Añára mili zuli ítarar juab diyum. Endilla hoiyóre íba banaiyé de. Íbar maze Bangladece dakil dibo buli. Bangladece dakil dile aró powerful ói zargói, Indialla hás gorí muckil ói zargói. Indiattú Hindu ókkolottú beci siyon siyon buddí ókkol asé. Yían maze Bangladece join goille mottor, ítara aró powerful ói zaibói goi, Indialla hótor ói zaibói goi. India ziyán sar, Mog bagire théla di, Amerika loi udda miliyóre, yían de asé, óiya yían muckil asé de buzí, Indialla muckil ói buli, India de asé, delegation yó dhaka di félaiye. Ar Rohingya refugee re asé, Rohingya hoiyóre Arkanor zobinor maze de cúitta hoi gosái dile, gosíle, yíanor maze, Narendra Modi lla, najaiz Modi lla, gom gorí hotá. Rohingyar jihadi party gulibó, iya gulibó, fálana gulibó, lamba kahani. Indiattú dóriba. Afganistanor de asé, ki nam, in party gulibó, yá udda, zura zura elzam ókkol der de fúno. Buijjó né? Tóile añí ki lamba no zair, Indiar moksod India. Yían óito no dibálla, Rohingyar mosala yían óito no dibálla, delegation di félaiye de. Take Bangladec, ó muhamik party maze join no óba. Tóile Amerikattú rasta asé de bana ekkán. Rohingyar mosala yíanor hátot loi, Arkanor hénti ze hono átiyar dóijje de partyr mozé mili, éçe góli, ítarare security buli hoi, UNor de asé safety security buli hoi, ziba uggwá mani UNor, giya Lungsoyi committee ttú de asé ziba uggwá safety security dibo Rohingyare. Iba óibo de Amerika. Iba óibo de Amerikalla main point Arkanot gólibolla. Ar noile hono tháñttu gólibar rasta nai. Onora gom gorí só. Rohingyar mosala yían loiyóre Amerika Arkanot góli faribó de, Amerika Arkanot gólile Min Aung Hlaingor toktá ulot ói zaibói automatic. Tóile Cinaró toktá ulot ói zaibói goi. Rasta óiye de bana sirif ekkán, Amerikattú yían asé de rasta. Yétolla hoóidde, incállah, biiznillah, muúmikká, Rohingyare genocide goijjé, genocide óiye, en hoiyére elan óibolla Allar hañsé dua goró báizi ókkol. Baki ziín Bangladece gorér, Malaysiaye gorér, Rohingyare dibolla, híinor maze dur guarantee nai. Bola zuri di faribó. Rohingya ókkole añárar eçe hefazot gorér, añára endilla iín no sai, en hoiyére bola zuri Min Aung Hlaingore di faribó. Baral, híinor hé dur guarantee no táibo. Rohingyare ar ebbar zulum gorí de, yían honó ekkán ama keñca no táibo. Dui tin bar zai zulum goille, ítara bola zuri di dibo, híyan no hoibo. Ó, yían za, insaf de goi, yían hoibo de. Ítarattú Min Aung Hlaingore manaibar hé takot yían nai. Min Aung Hlaingore manaibar takot asé de Amerika, yíanot. Kula damagar torfóttu, buijjó né? Yétolla hoóidde Amerikattú rasta sirif yían asé de. Iín saiyóre Amerikattú matá gúradde. Matá gúraibo yó. Buijjó né? Min Aung Hlainge hoçé hoçé mane ki ki gorér, iín tahkik kattú gorá foredde, híyan óito no dibolla, gorá foredde kattú, Amerikattú, Amerikaye gorí faribó. Buijjó né? Tóile añárattú oinno duniyar de asé, musolmanor mosola ziín asé, iín ki añára sai no fari ehón. Rohingya koumottú Rohingya koumor mosola saá foredde. Amerika hóraf óile yó, gom óile yó, muúmikká hoódde Amerikare laibo. UNore laibo, kula damagaré laibo. ICC, ICJ re laibo, bein, buzón né? Añárattú insaf di, yíanor faisala ki ó, yían sai táibo. Baki ziín óiye yér iín ze gorí faribó, híte hítattú matá, iínoré ze ruki faribó, hítattú matá gama foredde. Buijjó né? Ukiyar Rohingya refugee kempottú ARSAr council mule, ARSAr council udda loiyóre dui zon manúic dóijje. Ki hoiyé de? Ukiya hoóde Bangladecor Ukiya thanar Rohingyar refugee kempottú ARSAr council udda loi, ekzon loi, ítara dui zonore Bangladecor fulice dóijje hoóde. Nize to aró lamba lekí, añí to lamba no zai. Toi ibá midiyar nam óilde Ashera Media, Ashera Channel hoiyóre channel kúlile de, Añí hámica onoráre hoói de, Rohingyar bútore e dhoilla gom no. Rohingyar gurattú cíñor uggúa no, gas uggúa no. Rohingyar bútore e dhoilla bodhoilla oinno oinno koum ókkol niyaiyóre Rohingya bólaiyóre, e thaim ibá fórsot dibá laiyóre Rohingyar búttu tiya hamai loi zargói, Rohingyare Rohingya, especial Rohingya zará asé ítarare fitna bazai di hoijja lagai diyóre, ine tamacá sádde. Buzón né, ine duniyare zate bodnam gorédde Rohingyare, especial Rohingya zará asé ítarare. Ein media óiye de, añí hámica hoói de, Uriyar fuaindor media. Oinno borgua, Aryan koum, íntittu Rohingya ói aiccí. Kiyólla Rohingya tarikot gile Rohingya dinor uore no accíl, din mani din kobul goijjé de. Ei hísabe Aryanottú Rohingya koum ói aiccí de asé, borguattú Rohingya koum ói aiccí de asé, Bachan zator, Bachan koumottú Rohingya koum ói aiccí de asé, ói asé, Arbi koumottú Rohingya koum ói aiccí de asé. Buzón né? Hín dhoilla bodhoilla koum ókkol miyai de bútore Uriya hoó de uggúa zat asé. Uriya beci deri hotá no, Bortaniya zamanar maze Bormare boicá onsain gore de asé, Bortaniya azad di bade Uriya ókkol thar pai gele táini fari gele. Uriya de iye. Ibar nam diye de buraburi ókkole Uriya de adai. Buraburi maincé yat táibo tarattú fusar loi zai Uriya de adai uggúa óiye. Arkanor maze bizone Uriya hín asolor maze Rohingya no, Arkanor bacinda no. Bormare zettót maze azadi di félai Bortaniya, ein Uriya ókkol dai de, ein enti giyé de, foijjonto giyé de, hono zone. Héndilla manúic kessú tágil goi. Kessú dai ene ar kessú tágil goi. Híne tora mura leha fora goijjé. Asolor maze Rohingya no ya. E dour ibar maze híne Rohingya bolai e Uriyar uore ine endilla endilla dhoilla bodhoilla media ókkol kúli bana sirif Rohingyar dormiyanor maze fitna de fasad gorai di Rohingyar bodnam gore. Onora só, zará furi zano, añí furibólla no sai, onorare buzái dibolla no sai, baiththa gorí buzái diye tuñí buzi faro. Tuáñttu ARSA r account bondó óiye, ARSA r fuain dóijje, ARSA r ze dóri dóro, ARSU dóro, ARSA dóro. Nobiyan account group dóro, ze dóri dóro. Hínoré cúkaibolla no tuáñra media goilló de, tuñí Rohingya hoddé no ni. Media lorai hoó diba, media zuddó óiba tuáñra gorí no zano. Kúb bála zano. Afosor maze tuáñra ín gorí zano. Oinno oinno koume, Moge, Bormaye zodi ARSA, ARSU hoilé uddúa, yián no, yián misá hotá, yián Bangali, wagaira wagaira endilla hoilé tuáñrattú yiánoré, yáni yián loi zuddó jahad gorá ucit de. Ehón endilla no. Moge Bormaye hoibar agottú ARSA no óileyo ARSA, Bangladeshi óileyo ARSA, ARSU óileyo ARSA, oinno de asé, Ari Sandal hín óileyo ARSA. Te hoiyóre tuáñra mediar maze, koumor dormiyanor maze fitna bazai do de, ó Uriyar fuain ókkol. Tuáñrattú ekkuçá akol nai. Tuáñra bát hoó de insánor, insánor fuain no tuáñra. Rohingyar dormiyanor maze kiyólla tuáñra fúna gana hoijja bazai do. ARSA no óileyo ARSA, ARSA óileyo ARSA hoiyóre tuáñra, Moge Bormaye tulibar agottú tuáñra ki buli, tuáñra Mog. Tuáñra Mog suda, hotá tuáñra iye. Mog suda no hono tuáñra. Aibo na ókkol. Ói januar ókkol. Tuáñra ki, tuáñra de, tuáñrare Borma hoó de no nibo, Moge no nibo, añí yara gottú loi hoó de no ni, ki óiye yer, Bormaye ki hoór, Moge ki hoór fúno. Tuáñra Bangladeshi boni no faribi, Rohingya boni no faribi. Tuáñra nofsor uore tuáñra hañdo goi na, báfa sinta goró goi na. Rohingyar bútore goli gela tuáñra fitna bazai do, aibo na ókkol. Bát no hoó tuáñra, januar ókkol, tuáñra bát no hoó. Ín hotá aró hoilé beci hoó fore, fura Rohingya koum. Íne, ínor loi ki suluk gorá foribo, onora báfa sinta goró. Especial zará Rohingya asé, tará hoói. Íne hámica endilla Rohingyar dormiyanor maze fasad bazai de, fitna bazai de. Ín hono Rohingya no, ín hono Bangali no. Buzó né, ín hodún báca koum. Uriya hoó de ín. Ei Uriyar fuain de ín gorédde. Buzó né? Mediar lorai hoó de, media zuddó hoó de, yián hoó de hos tuáñra. Oinno oinno koume Rohingyar kélaf dekíle uddúa yiánoré kafi gori di fare hoó de mediar lorai. Ebbar ARSA óile uddúa, ARSU óile uddúa, ar no kessú na kul gurupor fuain, ar e óile uddúa. Yián no, Mogor mediattú lekíle yián no, ín de asé, golot óiye de. Ítara de asé, Rohingyar uore saf gorédde. En hoiyóre gorá fore de media lorai. Moge ín loi gori gorédde. Házar házar media ókkol asé Mogottú, Bormattú, buzó né? Te tuáñra hoggwá manúic Uriyar fuain homole guni faribó, fitna bazar, fitna nazayez fuain ókkol. Tuáñra ín goródde kiyá corom no goré Rohingya fuain, haiwan ókkol. Rohingya loi tuáñra loi ki taalluk? Ói januar ókkol. Tuáñra Uriyar fuain ókkol. Tuáñrar ki hál óibo? Tuáñrar nofsor uore tuáñra hañdo goi na, báfa sinta goró goi na. Mumkin óiye de tuáñra hono Arkanot zai no faribi, no nibo tuáñrare. Mog Borma hotá no hoic, Rohingya yó to no nibo tuáñrare, hotá buijjó né? Kene Rohingya to giyar maze, zagor bútore goli ar tuáñra endilla, enkala goró, kene de? Tuáñralla buli Arkanor zominottú Mog Bormaye especial Rohingya asé, Rohingya asé, ítara to duñrai de. Tuáñra goli de sur gori. Añára eçé hoi no fari de. Nizor uore aizar gori tola hoi no fari de, tuáñra Rohingya nam diyo diyan Allah. Rohingya gólot de yíanolla nizor uore aizar de yíanolla añára hoói no farir de. Kúi lare Bengali tuáñrare hoó de. Tuáñrare añára háñce háñce zaga diyóre beci ham kora goijjí. Háñce háñce zaga di, hé, ailla rakí, hé, héen goríyore tuáñrare añára sómolli de. Musolman kualale de talawa. Aijja Rohingyar fit bor. Tuáñra bát hoódde insán no tuáñra? Tuáñra ki goru sól? Tuáñrattú demak nái? Haiwanor fuain ókkol, uriya ókkol.